Kua rongo tātou mo te aranga ake o te rā i te takuru. Kāti, he aha ngā nekehanga o te rā i ngā marama o te raumati. I ngā marama o te raumati, e tata ana te rā ki te whenua i te aranga ake. I ngā rā e noho tahi ana rāua ko tana wahine o te raumati, ahine raumati. Kei runga a tamanui te rā, e whakamahana ana i te whenua e oho ake ai ngā tipu. Nā rāua i ora mai anō ai te whenua, i mato ai te tipu o ngā mea katoa. He maha ngā whetū raumati ka ara ake i te taha o te rā i te raumati. Ko rātau anō ka tohu i tēnei pekanga o te tau. Ko te whetū ka tino mārama te ki te ātu ko rehua. Ko ona ingoa anō ko rehua kai tangata, ko arikirangi. E hono ana a rehua ki te mahano o te raumati. Kia ngau kino te wera o te rā, kua ki ake te tangata, ko rehua kai te patu. Koe nei te hononga o ngā whakawhiunga o te raumati ki tēnei o ngā whetū. E ai ki te kōrero, ko rehua no te matua o ngā pepeke, ngā manu me ngā ika ka kaha korikori ake i te raumati. Pērā i te tātarakihi, i te kēkerewai, i te māwhitiwhiti, i te tūi, i te inanga, i te kai herehere, me te moki. Ko matiti tau, kua tau mai te raumati. Ko matiti hana, kua mahana te whenua. Ko matiti kaiwai, kua hāhaka ngā wai. Ko matiti painga, kua roa te raumati. Ko matiti rūwai, kua pōrangi te tangata i te kaha pokea ōna. Ko matiti tīramarama, kua tiaho te raumati. Ko matiti taka, kua taka te raumati. Ko ngā tikanga o te kupu matiti, ko te raumati, ko te memenge, ko te ngoikore, me te pāinaina. E rite ana te matiti ki te rā, ki te pāina rā.